programu ija yafikanso programu ya Tchutchutchu ndi chimwemwe ndikulandireni kwina konse kumene muli. Moni nthawi zonse nchinthu chofunikira kwambiri, sikuti ndofunika ncholinga chonena kuti anthu adziti kuti awa ngakhalidwe ifo choti amapereka moni ayi, kapena kuti ayi awa ngopanda khalidwe ifo choti sapereka moni iyayi, koma moni ngofunikira fika amasonyeza ndithu za mmene ifeyo timasamalira za inu. Maona amenepo ndendo patseni moni kwina konse kumene muli. Programu yake ndi imeneyi, programu ya Tchutchutchu, mmene timakhala ndithu tikucheza ndi anthu osiyanasiyana, timakambirana amonso ndithu nkhani zosiyanasiyana. Leronso tili naye mlendo amene ndikhale ndikucheza naye program imeneyi, programu ya Tchutchutchu. Ameneyi ndi Mese Malinga, mmodzi mwa akatswiri pa nkhani ya zisudzo. Panakali panopa ndithu tikhoza kunena kuti watha zaka pafupifupi 21 ali mu acting industry. Wayamba ndithu acting ali ndi zaka 12. Ifa mwina anthu akhoza kumati si amayi ameneyo, ayi ndithu adayamba acting munthu uyu ali ndi zaka 12. Ngati mumamvetsera bwinobwino maprogramu makamaka anthu amene tinabadwa kale ngati inu ndi ine, osati kuti analirowa yayi, koma amene tinabadwa pakalebe ngati inu ndi ine, ndiye timukhoza kulidziwa sewero tisati tilonse tisazunze wana amakhala upire mu sewero limenelo, koma wakhala kupanga zambiri. Ndiye ndifuna kuti ticheze naye zinthu ziwiri zitatu zokhudzana ndi industry imeneyi ya zisudzo, kuti kodi ikuyenda bwanji, komanso pakatipa anati chochitika ndi chani makamaka. Akhala yakuti fotokozera kudzera program imeneyi ya Tchutchutchu. Mese Malinga, ndakulandira kwambiri. Zikomo kwambiri. Umve kukoma mumtimamo. Ndipo ndanyadira kwa basi. Chabwino, ndingakondwerebe kuti nkhani iphweke, mwina tiwafotokozereko pang'ono kuti Mese Malinga ndi ndani, tisanapite ndithu mkatikati mwa nkhani zimene ndifuna kuti tikambirane ndi anthu lero. Chabwino. Mese Malinga ndi mwana wa number 4 m'banja la bambo ndi mayi Malinga. Ndipo pa number 4 po ndine ngati wotsiriza tinene choncho. Ndithudi. Basi ine ndimayesatu kuti iweyo ngati ukatswiri pa zisudzo ukamba kwambiri tamalizani bwinobwino. Ndangati zinofunsana bale sukulu yaenda bwanji pamwe kuti longosolani bwinobwino ndithu mmasuke ndithu. Chabwino. Amene ndi msungwana wa zisudzo ndithudi, monga muli mwanenera muja ndinayambabe pakanthawi ndithu ndili wang'ono, komano kudziwika ndinayamba ndi zaka 12, koma ndinayambabe ndi ku Sunday school, Sunday school zija. Ndakula nazo ndithu zamasolerozi ndithu kumafika age imene ndili iyayi ndapanga zisudzo ndithu zapa stage, zapa radio, komanso zapa TV, mokuti kwa anthu ambiri amene amazitsata zimenezi akundiziwa ndithu. Ndinayamba pakanthawi ndithu. Tapanga magulu ambirimbiri ndithu. Tapanga solo workshop, tilonse zimachitika, timasukirane zambiri ndithu. Kuchoka pamenepo tapanga tikuferanji pa TV, kuchoka pamenepo tapanga stage ndi Nanzikambe Arts, kuchoka pamenepo tapanga ndi Lions Theatre, tapanga ndi Benz Theatre, Benz Traveling Theatre, tapanga magrupu ambiri ndithu. Kuonjezeraso apo tapangaso majingo ambirimbiri ndithu. Komanso ndi pa TV pamene pa AI ku MPC taonekapo pa Choices, kubweraso pa Times so tapangapo so Spouses and Workmates. Ndithu. Now, ndangasi takumbutsebe anthu chakukaleko kuti litonse lisazunze wana ndikudziwa umakhala upire. Muzimachitika komanso timasukirane umakhala ndani. Fuka masewero amene aja anthu amene ndiwoti anabadwa pakanthawi bwinobwino ndeti kuwadziwa. Munali msungwana wina amantifaiza amene muti masukirane. Zaona. Muzimachitika kuti achitagana mwali ndi atafotokoza bwinobwino kuti iweyo masewero amene umakhala mondani, kuti anthu tikhale nchithunzithunzi kuti character imeneyi inaliti upire ndikudziwa mazunzidwa kwambiri. Anali mwana wa Ashumba. Ashumba anali wofatsa, kuti anali wofatsa opepera. Musewero moto. Musewero moto. Anali kuphatikizana.
kupasa ndi kupepera ine ndikukumbukira nditi kuti ashumba khangata anali wofatsa be komanso khangata anali wopeperabe anali pakati kati koma mayiyo nonso pano ndi anali simoko so muzimachitika ndi muti masukirani umakhanda. Okay, kumbali ya zimachitika ni makhala Judith Gawanani mwana wa mahobo ndani uyu Gadabwali yes amene amalimbana ndi chibwezi cha Gadabwali ya nthawi imeneyo Gadabwali amavutisa Judith yes pamene anali naye kale wina chabwino ndithu muti masukirani makhala chisomo amene ndi ndamuyiwala pang'ono ndithu chabwino now chidwi pa nkhani ya zisudzo chinabwera bwanji kapena mwina chinazindikirika bwanji? Chidwi pa nkhani ya zisudzo chinabwera kwambiri. Okay, mene ndinamucha kuti ndinayambira ku Sunday school ku church koma ndimakhala ngati fumu Herodi mapasidwa mapati ameneyo pati ya chimuna koma mapasidwa munthu wamkazi abale chipati nthawi imeneyo makhala kuti palibenso wina amene angayikwanitse pati imeneyoyo ndiye kumapezeka kuti anthuwo amandipatsa paticha kuchoka pamenepo pena timakhala ngati anzeru akumawa pena timapasidwa mapati osiyanasiyana chaka chilichonse zikamachitika nyengo imeja ikafika nde ndikumakula zinaoneka ngati kuti zinthu zija zimakhazikikabe mwa ineyo koma kuti kwathu kulibe kunali Yesu wazisudzo komano zinangopezeka kuti mwa ine zakhalamo ndikumakula mpaka na nthawi imeneno mukuziwa kaleli timakonda kumamvera radio kale timazungulira ndithu radio ija kumayimvera ndithu family yonse inde pamajiga ndi zina zotero kapalepale nthawi imeneyoyo chifukwa kunabeko entertainment yambiri ya ndi nthawi imene zomvera kwambiri makhala radio ndeni mati ndikamamvera masewero aja zimandipasa chidwi ndi nkupeza kuti nthawi imeneyoyo kwa neighbor kunali kungati kuseri kwa nyumba yathu kunali atsikana awiri nthawi imeneyo amene amapanga tilitonse ndi zimachitika ndani amene anali Chris Msunga ndi Chikondi Msunga. Chikondi amapanga tilitonse pamene Chris amapanga zimachitika ndango iwa kuti mapati awo eniena nayi ndani nde ndimati ndikamamvera pa radio paja zimandipasa chidwi kuti ineso ndikhoza kwanitsa nde timati ndikamamvera masewero aja kumapeto kwake amazafusa mafunso oti anthu aziyankha wina mphoto ndene ndimapeza kuti ndimapanga chidwi ndikumalemba ya mafunso aja kumayankha nawo mafunso aja ndene ndazapeza ndayiwala address ya ku store workshop ndinazapita nokafunsa no atsikana aja kuseni kucha akuluakulu ndifuna address ya ku store workshop bwanji ndifunso kulambira mana ndifunsa anani akuti ufuna ulembere uzipanga nawo masewero ndena kuti ayi ndifuna ndikayankhe funso limene anafunsa ndenda iwala address aracha bwino anandipatsa ndinapita ku nyumba ndafika ku nyumba ndati andifunsa funso lonena kuti ndikufuna ndimapanga nawo enangoti male bwanji nditayesera kulembera kwina kunditayankha ndinayankha funso ndikulemberaso ndemaziwabe zachimwana kalata ya chimwana abe zovusira sukuziwa ngati muli bwino inenso ndili bwino ndinangolemba kupeza kuti ndatumizira kumozi ndiyo yankha funso lija ndayankha funso lija zapita padadusa 1 week wiki yachiwiri kunapezeka kuti timalandira makalata kuchokera post office wafika pa school tamendo ndophuza ku Roman Catholic primary kunapezeka kuti ndinalandira kalata kwafika kunyumba kuitsegula no kalata ikuoneka kuti yoti yolemerera ndithu pasero t-shirt zikhala bwanji uyiona kalata ndiyoti be yalembedwa be chizungu nafusa achimwene nthawi imeneyo ayiona bwinobwino ati ayi khangati munalembera zina zake kuti nalemba nafusira za ujeni ati akuitana kuti upita ukapange audition ine nthawi imene sakuziwa kati audition ndi chani ndinanyamuka muli zaka zingati pamenepo zaka okay 9 zaka zaka 12 zaka 12 sima atenge space yambiri chabwino yes ndiye nkupezeka kuti anandiperekeza ndakapanga audition napanga koyamba nazapanga solendo wachiwiri kena kunanga pa tikulimbirani phone kapena tikulimbirani kalata kukuziwisana kuti mwakhonza ife kwakhala kunyumba tili nkati momvera radio tikumva program iyi mbuyo amaichula kuti mauthenga pa wireless nkati mwa mauthenga nazamva mu advert ya store workshop anthu awo abwere kuno ku store workshop azatenge ma script awo azimachitika nditi tonse ife kumamvetsera tili nkati momvetsera ndikuzamva achula maina Angela wakuti
wakuti kumachula maina mwacha katikati mucha ndikuzamva kuti Mese Malinga Mese Malinga uyu ndi uti sine ndikumangayikira kuti komano zingateke ndineza kubona paja ndinalembe paja ndakapanga dzina litangati nakafusa so atsika nacho ndati ndabva dzina labula kuti ndauti ndiweyo kupitadi nakajambuladi kuyamba waka unali kuti wow kunali kumene koko mwana wang'ono oyamba ku storage shop kupanga masewero nali ineyo zosangalatsa kwambiri ndithudi ndingakondwere kuti tipite ku break ndimafuna kuti amene akutitsatira akhale ndi chithunzithunzi chimene chocho ndithu mmutu mwawo ndi cholinga chona kuti tipite ku nkhani ziwiri zofunikira kwambiri choyambirira ndi nkhani yokhudzana ndi mu industry mmene mukodi ndi motani makamaka muli chani ndi zina komanso tifike ku nkhani yayikulu kwambiri imene yabweretsa kuti program imeneyi itheke ameneyi chachitika ndi chani nkhani zimenezo tikhale tikudzikambirana tikachoka ku break iko. Tabwereranso ndithu mkatikati mwa programu ya Tchutchutchu mmene tikucheza ndithu ndi mmodzi mwa akatswiri pa nkhani ya zisudzo ameneyi ndi Mese Malinga amene ukatswiri wake ndithu si nkhani yongopanga act chabe koma ndi mmodzinso ndithu mwa akatswiri pakulemba komanso kupanga direct tikhoza unati kukonza kapena kupereka chithunzithunzi cha mmene zinthu zikuyenera kukhalira directing ndikupati ndi imeneyo ete ndithudi ndi mkonzi ndi mlembi komanso ndithu ndikatswiri pa acting ndithu nkhani ya zisudzo ndi mbali zonse ndithu apa wairesi apa television komanso aja apa stage amachita ndithu msungwana ameneyi nde Mese leroli ukumati kuti ukayiona industry yanu yes sitikufuna tipite ku art in general chifukwa ndikudziwa zona kuti kumene kumwenake mudisa kwambiri kwa kuchitika zambiri zoti sizolongosoka ukayiona nkhani ya theater ku Malawi kuno ili potani kuyambira ndi mmene tinayambira mbuyomu ndikumafika pakadali pano zikuoneka kuti industry imeneyi chifukwa chokuti anthu ambiri amene ali mu industry imeneyi ali ndi timati passion nawo chifukwa cha passion imeneyoyo kukhalapo kuthekera kuti chinthu chija tikutha kuchikankha kuti be chizipita chitsogolo timene kuti mwambali monena kuti apart from kuti pali zotchinga zina ndi zina kapena zofinya zina ndi zina kapena zolepheresa zina ndi zina kapena zofeokesa zina ndi zina komabe anthu akwanitsa muzidikamo ndikumathabe kuponda mingazo ndikumapitabe chitsogolo zimene zikupatsa chilimbikitso nena kuti ana obwera mbuyo akhoza kuzapeza ndithu njira italambulidwa ndithu tikuyesesa kuwalambulira ndithu nsewuwu kuti athebe kuzafikabe pabwino zimene zikuonesabe kuti chitsogolo lilimo ndithu now zovuta zimene Mese ukhoza kuzifotokoza iyi ndi Tchutchutchu ndeti isa mangane mmasamba kwambiri zovuta zimene ukhoza kuzifotokoza kuti actress walero actress ndi msungwana walero atakhala kuti afuna atadzakhala ngati iweyo akhoza kukumana nazo ndi zotani uli ndi ufulu otifotokozera zimene iwe wakumana nazo ndikutifotokozeranso za jeno msungwana amene amakhumba kapena aliso ndi chidwi chofunanso kukhazikika mu zisudzo zimenezi ndikulimbikitsa onera kuti asataye mtima akhale nako kulimbika kutero ndithu chifukwa kuti ndi chinthu chabwino kwambiri ndi chinthu chabwino ngakhale kuti katikati mwa chinthu chabwino sipalephera kukhalanso chinthu chowawa kapena chopweteka ndi zambiri zimene zimachitika mkatikati mwa zisudzo zimenezi zimangotengerano munthuwe kuzidziwa kuti iwe ndi ndani uli pati ndipo umaganiza bwanji umachita bwanji ndipo zinthu zako umaziyendesa bwanji pali zambiri ndingakumbukire mbuyomu mmene ndikayamba kumene sinanganamba ndili wang'ono
kunapezeka kuti kumakhala kukambidwa kwambiri kumbali ya anyamata amakatha kukamba nsiyena amene sanafike pandiwo sanafike pandiwo pamene pomuli zaka 12 baja sanafike pandiwo musiyena amene sanafike pandiwo zimene nthawi sinanganali mwana simatha kumvesesa kuti akati sanafike pandiwo amatanthauza chani kufikira nthawi imene amazazindika kuti wafika pandiwo too late munthu uja wadusa sangafikireso mwaoneti chifukwa kuti ndinazaziwa msanga kuti oho anthuwa amakuyesa mwanjira iyi ndicho linga chionera kuti iweyo ukodwe atha kukupusisa kukuza kuti tikumane nthawi yakuti ku studio iwe upita ndi limbikitso chana ndipita studio ndikajambuza ndio ukaona script kuti ukayiwerenge script kapange act ukafika umene kuja udabwa kuti ndi producer yekha aliko yekha kuti anthu ena ali kuti kubwera mmene akuti akubwera akugwira-gwira kuti akubwera so how so ukakhala kuti ukuziwa chimene uli umadziwa kuti kumene kumene kupitako sindikuyena ndikhale ndekha kapena ukhale ndi chilimbikitso ndi anthu ena awiri atatu amene akulimbikitsa kuti kumene kodi titani tipite kapenanso ukudziona kuti uyu ndi zimene anazi ndizoona ndipita ndikajambule ukajambula jingo ukajambula ukapanga rekodi sewero lina lilonse kajambule ukudziwa kuti pali anthu awiri atatu chifukwa chonena kuti dziko linasintha panopa kapenanso udzichita ma training ya karate ndinali ndizanga ndithu ku college tionge Janike Kamfosi amachita ndithu maphunziro amenewa karate kumapita ku gym balanchi paja ine msungwana hayi kodi bwanji kodi njira ina ndimeneyo wena ukuvale zilimbe ngangati timati Joseph nyumba ya ataona kuti apavuta mkazi wa Potifara adaona pavuta apa anathawa ndio umangoona kuti mene zilili apa pamo ndiyuze nzeru ndikuzipewa zinthu zija zimapeweka chifukwa kupanda kutero ndio sufika poyenera kuti ufikepo chifukwa china chilichonse ndimendanira mchine chonse chabwino pamakhalanso zowawa zake chabwino ndithu now Messi pamene papa tichepapo pang'ono chabwino anthu amene akupezeka kuti amazipereka nanga sinu mwati madali akhumfunda anzanu anthu amene amazipereka kuti ayamba kungwiragwira zatheka basi kuku acting iso ikumatheka anthu amene amathera pati zimapitirira zinthu zimenezi kunena chilungamo ndakayika zoti ndi ambiri amene zimathekera chifukwa zomwe zimachitika inde chabwino timanena kuti femu pena pake kuyitengera uthauvulala nayo chifukwa chomwe ndaona kwambiri even achinyamata amasiku ano amathamangira femu noti timati chani kugwira ntchito yoti kuti zinthu kutchuka kuja kungokupezerera osati uchite kuthamangitsira yayi so chifukwa choti amakhala after fame zimapeza zinthu ziyazo amafuna ayende madulira akaona a Francis Namondwe ali pa kamera iwo amangoti naneso basi ndikakhale ngati yo malamoti apeza Namondo afuse kuti akulu kuti mufike pomajambula chithunzi chabwino chonchi focusing yabwino zidayenda bwanji basi akangova wina akakuna zona amwene tapereka ndikangacheve basi apereka akhansikana akangoti tatere basi werenganiko ni malata akuwena mawerenga so zinthu ngati zimene zichazo zimakubwenzera mmoyo ukukambirinso kakufala ano ere nangasi inde kambirinso kamakhauli kakono amauzana anthu kuti ayesena tatere ine zinatheka zinatheka nanungufuna so iweyo ukukamapanga zimene ziyazo iwe umaona ngati zako zili bwino koma umakhala kuzichepeseraso timati life span chabwino yayi zikumveka bwino ndithu tili mkatikati mwa programu ya Tchutchutchu pano pa Times ndipo tikucheza ndi Messi Malinga amene ndikatswiri pa nkhani yochita zisudzo komanso ndithu amalemba ndi kukonza tikanena kuti kukonza tikutanthauza kuti akhonza ndithu kuzindikira kuti apa pakufunika uyu ndi uyu ndi uyu ndi uyu ndipo ameneyo apange chakuti ndipo achipange bwanji sindi choncho kuti nthawi inake umatha kudziwa zona amene angathe kulira bwino apapa ndi Susan Sekani amene angathe kukwiya bwino apa ndi Ashukire Mwakisu nde mbali imodzi ndithu ya directing komanso production
tipite ku break kuti no kotsirizira tikambirane nkhani imene yatibweretsa pamudzi pano fuka imene ndi imene yatibweretsa pamudzi pano izizi timayenera betu tingokambirana fuka nzofunika be kuyendetsa koma ndifuna tikambe ndithu nkhani imene yatibweretsa pano tipite ku break yotsiriza. Wow, life is so good. Spoiler. Hello? Yes, Miguel. Bobo. Eish. Can't do again, Dan. You know, I'm not okay. Ndukumva ngati zodwala. Programu yake ndithu ndi imeneyi ya Tchutchutchu. Ndanena kale ndithu kuti tikucheza ndi Mese Malinga, mmodzi mwa akatswiri pa nkhani ya zisudzo. Nde Mese, Yes. tatifotokozera zi ameneyi chachitika ndi chani? Chabwino. Zi ameneyu koma choyamba ndiyamike kumwamba kuti ndapezeka. Chifukwa kunali kotheka kunangomva. Zikadathika kuti tikadangomva? Kuti munthu uja ati kulibe. Tifotokozere. Chifukwa cha zomwe ndadusamo. Zi ameneyu anali zi chifukwa chonena kuti munthu une ndinagwiridwa vuto. Vuto lake nalokhuza maso. Maso anangopezeka kuti angoyamba ngati chifunga. Nde mkatikati mwa chifungamo popita kuchipatala kwalongosola ziwiri zitatu mmene amati atere ndikuzapezeka no vuto lijano mokonzeka ndinangowonongekeratu. Imene inali April last year 2020. Nde kunapezeka kuti maso anakhala ngati kuti kuferatu ndithu kuti sakuonanso chilichonse kukhaliratu zi ndithu. Munjira ina chimene ufuna kuliuza dziko la Malawi ndiona kuti panakali panopa sukuona kapena kuona pang'ono. Pakadali panopa ndikuona pang'ono. Poyerekeza ndi mmene vuto linalili. Pang'ono wake otani fuka ndipofunika kuti anthu akhale mchithunzithunzi chokwanira ndi cholinga chonena kuti kumene tifuna tifikeko bwino. Pang'ono wake ndi otani? Pang'ono wake ndionena kuti ndiumatha kuona zinthu zina ndi zina koma not clear. Zichazonera kuti be ndimayenera beso kugwiridwabe ndikamayenda malo ena. Ine mundiona? Kuona ndikuonani. Muona sori ndavala chani? Ndikuona komano osati chimene mwavala tumwavala chani. Kutanthauza kuti kuona kwake no panakali pano maso anakhala ngati kuti no panakali pano pasakuona kweni. Mukuona pano. Chakliye. Chonena kuti ndiziwe kuti afungayi wavala zakuti. Koma zoti nditakhala kuti ndilipo ine ndi Nelson Chituwa. Mukhozo siyanitsa kuti fungayi ndi uyu Nelson Chituwa ndi uyu. Nikhozo siyanisa. Okay. Koma mutandiwandikira usati muli kutali. Oti tawandikira. Koma zoti kuti Nelson Chituwa wavala chani ine ndavala chani zikufuna kuona makalazi. Makalazi afutabe pang'ono. Zimene zikutanthauza kuti magwiridwe ako antchito pa nkhani yokhudzana ndi zisudzo panakali panopa nkovuta kuti zikhozotheka. Zinakhala ngati zinayima chifukwa cha zimenezonso. Tatitengera mwachidule ku process yonse ya kuchipatala kuti mwayenda pati ndi pati ananena kuti zinthu zovuto ndi chani panakali panopa chikufunika kuchitika ndi chani. Tatitengani mu process imene. Chabwino. Ndinofuma chulaso mayina kapena mayina azipatala kapena zili ndi. Chabwino. Ndimakumbukira kuno panali pa 25 April. Actually panali pa 24 ndinapita kaye kuchipatala nitaona kuti chifunga chacho kupitirira. Fakoyamba March chitayamba chifunga. Napita. Anandiuza ndi short sight. Ndatapasa ma glass. Nambova ma glass. Then ndaona kuti zikupitirirabe kuti chifunga chacho kubwerabe. Ndinazapitanso
pa 24 nkuzandiuza ndipite pa 25 inali Saturday ndipo pa 25 nditapita unapezeka kuti no anandithira ngati mankhwala amafuna ati kajambule mkatimo adono kuti amayuza njira yanji mmadziwa za chipatala sitingazitsate bwino ndi anandiunika ndi junior yake chokha tinali ndikati ka babu kofira kanali kuwotcha ndithu mene anaunika side yawo kumene amadza mmaliza kwatsekeka kuzapita so side yawo kuso kuzaunika so kwatsekeka then atamaliza mepo ananduza kuti mphamvu ya mankhwalayo itha after 6 hours nanyamuka kupita kunyumba koma akadikira kuti 6 hours itani ithe kudabwa kuti 6 hours mpaka na hii kwacha tsiku lina hii kwacha tsiku lina mpaka na 1 week hii 2 weeks third week uzati zinthu zarani zaonjeza tibwerereso meti mabwera umene kuja kwalongosola ati zavuta mena mandipanga handover kwa specialist it was too late kuti no zinthu zakhangatibe zaonongeka now mene ma specialist amajambula ndi zina zotero awopeza kuti no ati misempha inakhangati yatupa kutipa kwa misempha kunapangisa kuti andipase list ya zinthu zonena kuti ndikayezese nthupi kuti no asana kuti adziwe kuti treatment imene angandipase ikhale yotani nde kunali kupanga CT scanning imene amati brain scanning imeneyo CT scanning nde kunali kuyeza makidney kunali kuyeza sugar kunali kuyeza BP kunali kuyeza chani mafupa tinaiza zinthu zambiri zonsezo amafuna kuti aone kuti chapangitsa loss of sight chingakali chani ndiyataiza zonsezo titayizisa zonsezo koma lizwani kuti no apapatu imakhala process yetu suti makhala zinthu zatsiku limodzi pamatenga benthawe pa kufufuza kwathu peza kuti zinthu zokuti tikayezese pamafunika ndalama and ndalama it was more than 200,000 now kuona kuti nthawi imene ndalama ndalibe nakakhala pasi kudikirira kuti zinthu tizitani ndalama ipezeke kaiti kapangise zimezi now tikudikirira kuti ndalama ipezeke vuto chamakhanga tisoli kuti likukulira lankanikula maona by the time ndame mapezeka zonse zimatheka kunena kuti zatheka tapita kuchipatala za scanning yachitika zonse zonse zofunikira zija wapezano kuti no vuto lichabe lidakali kuti misempha yatopa now andipasa treatment kokwenzi kumene ku Lions site treatment yake inayo kuti ndizimwa ma tablet 18 ndipo naiso capsule yake ngati 19 ndeti makhanga ndomwa 19 tablets atsiku usiku umodzi ndipo kuma usiku 7 chabwino 18 tablets 7 nights ndikuzabwera 16 7 nights kumatsitsa 14 7 nights kumatsitsa mpaka na 1 okay yes now mphamvu ya mankhwala ija inayejaonera kuti imopangisa njala kwambiri ndeni madya kwambiri mpaka ndinazanenepa osarima makonda kudya aso ai chabwino ndimakonda kudya yes koma no sindikana ndimakonda kudya tisene na chilungamo ndikuni ndimakonda kudya empagulu pano mori kutengera kwani andizaje chabwino koma tukamba za izizi nanga tikiya ija inapita patsogolo ya majedwe ndimajeza kudya zonena kuti olomwe anthu atatu anakatha kumadya chabwino chifukwa cha mphamvu ya mankhwala chifukwa nandiuza kunena kuti mphamvu ya mankhwala itaonepangisa masas nde muzikadya anakundiza choncho without caution now ine ndikudya nde ndinafufumadi ndinafufuma izazonera kuti sizinali bwino mmene mazapita kucheka apa ti hayi titu ndi tupi sizikubalansa kachepeseni nde kunali kuchosodwa madzi pansana kunali kuti nyengo zonsezo zinejoli kuti aone kuti vutoli athana nalo bwanji now mmene timamaliza zonse zija kumapeto kwake eno ma side effect eno amankhwala ndi amenenso amawonjezera vuto lija iyi tiyamene kupanga no deal ndi ma side effect amankhwala process kunali zambiri zimene zimachitika kuti ma process aja azitheka nkufika pachaponera kuti no mene ulendo omaliza mene mazapita kunkhoma mene amakajambula ndi zina zotero anakapezano kuti misempha ija yaphwa koma ngakhale yaphwa yapanga timati shrink kuti no instead of kukhala normal yapanga shrink yapyoza pamene maine yakukhala yakhala ngati yanyala now nkupezeka kuti no site ija yamba kubwerera kuno bwino koma chifukwa cha mphamvu ya mankhwala ija yapangisaso kuti misempha ija inyale ndikufika ponera kuti no site ija moti ikhale nomo yabwera nomo moperewerabe ndithu kuti sindikuona nobwino
yetu. So pamene pathera nkhani ya thandizo limene walandira. Isindithuti. So far pana kali panopa chimene chikufunikano ndi tinene kuti ndi chani? Okay. So far chimene chifunika kwambiri chifukwa chimene ananguluzo chonena kuti tendi zingopemphani kwa Ambuye. Eti kuti kwa iwo ngati ma doctor anaona kuti kwa level yawo ya iwo ngati ma doctor timati medically iwo anaona kuti sangapitirize kuchoka pamene zinafikapo. Eti komano atandipasa message imene yoyo inebe sinachilandire. Naona kuti ngati ndikutha kuona pang'ono kuona bekoti kuona kutakuthekera kulipo. So ndinayamba kumapanga anzanga nabo manthandizo mapanga Google ndomwatha mona kuti malembe anje amene ngapange kuti thandizo panga boost timapanga boost misempha ijet kuti yambeso kupanga peak. Ndana kunali malembe osiyana-siyana amene ndimatha mapanga follow. Ndiye mwakuchepekedwamo unapeza kuti pena zipezeke pena usapezeka ngati pano pakulibiretu. Ndiye zinafika pachoti titamba kumayeserako malembe amenewo namba kunaona kuti yamba mapanga peak site kuti be yamba matani kumabwerako. Ndi mene analekezera ma doctor paja kudaba kuti zokhala ngati zinthu zikusintha. Plus mphamvuso ya mapemphero amapempherera ndi zina zotero kumaona be kuti kusintha kulipo be ndithu. Eti chimene chimandipasa chilimbikitso onera kuti yayi Tabulu medical yanena kuti nzosatheka komano Mulungu sanakhale kunena kuti basi mwathera apa mayi. So ndipophweka kunena kuti padakali pano pabe mukusowa bethandizo la mankhwala ndi njira zina zosiyana-siyana kuti tifikire pa mulingo wake. Zona zake. Tikhoza nena choncho. Tikunena choncho ndithu. Now dziko panakali panopa likuluza chani? Ndikufunsa funso li ndithu ndicholinga chonati anthu amvetse picture chifukwa ndinafunsa munafunso lokhudzana ndi kuti kodi zaluso mukuziona tizikuyenda bwanji linali funso ladala. Taonapo ndithu anthu osiyana-siyana mwina mu luso lathuli akupezeka kuti munake amwalira nthawi imene munake sanayenera kumwalira. Reason aliyense adzafa ndizoona koma mwina anthu ena akadatha kufa mawa olunkuja koma mathopezo ramwalira lero. Chifukwa chonati ena pena sadachite zimene amene rachite. Nde dziko mwa ukatswiri wako tikhonza kufotokoza kuti likuluza chani in your absence pa theater industry? Likuluza zambiri. Chifukwa ni kuti munthu weti director mene mwandinena mucha othandizira kuti chinthu ichi chiyende tikati pa set kuti pa nthawi imene chinthu chachikuchitika pamakhala munthu amene akutsogolera chinthu chiyendesedwe chilongosoke. Komanso timene chani script editor kuti ndikutha kuiona script icha yalembedwa ili bwino ikonzedwe apa ndi zina zotero tionjezere apa tikonze izi munthu ngati amene akuluzidwa. Kuonjezerapo munthu amene ali ndikuthekera kophunzitsa anthu ena amene ana kapena achinyamata amene akuzuka pakadali pano mu luso limeneli la zisuzo. Kuonjezerapo timane chani munthu amene amatha kufikira anthu kudzera mu zisuzo. Kuta kuwauza anthu wapasa anthu uthenga wauza za AstraZeneca inde kuti katemera uja wafika musathawe musabisale kumaseri kwa makompyuta uku musabisale kuseri kwa matumba achimanga tiyeni tikalandire dziko likuluza munthu ngati ameneyo kuti nkumatha kunena kuti akuluakulu tendi zivala mamaski. Sanitizer tisasiye kugwiritsa ntchito tizisamba m'manja pafupi munthu ngati amene umatula uthenga ngati umenewo ndi amene akukhala ngati akuluzidwa. Now mwina mukufufuza kwako kwa thandizo losiyana-siyana anthu amene anasonyeza ngati kuti alepherawo anasonyeza kuti vuto li ndilolepherekeratu kapena ku Malawi kuno ndilolephereka kuti mwina makeli kusowa thandizo kunja kuti akaone akadaulo ena. Mene mukumva kwanga ndi mene analongosolera doctoryo analongosola muoneka kuti iwo kumbali yawo kumbali yawo ya iwo koma ananena kuti pali kuthekera kuti kwina kutha komano sanapange specify kuti kwina kwake kuti. Koma zimene zikundipasa chilimbikitso kuti kwina kwake mwina kolo maiko anzathu akunja mwina alinako kuthekera kuti pamene pali vutopa atha kuona kuti kodi tipange chani kuti munthu uyu athe kuthandizika kuti so athe kubwerera pena pake. Chifukwa
chifukwa mmene zilili zonena kuti olali magalasi amene amatha amayeza ndikutha kupanga amati zoom bwinobwino kuti munthu amatha kutha kukokeka bwinobwino ndi umathabe kuona bwinobwino fani makumbukira mbuyo munthu kugwira ntchito ku Chombe nthawi imeneyo kunali mtsikana wina ndithu amabwera ngati external auditor analionera kuti nayenso anandivutula maso kuti amati akavula maglasi samaona koma akavala maglasi amaona eti zimene zili kunena kuti kutha kukhalapo kuthekera kunena kuti either maglasiwo kapena kukalandira chithandizo maiko akunja kuti akhale kuthekerako kulipo kapena kuti thandizo lapezeka kunena kuti ndikathe kulandira chithandizo chimenecho maiko akunja uku mapempheroso akutani akuyenda chabwino ayi ndikukhulupirira kuti amene mukutitsatira pa times pano mwatsatira kwambiri ndi chidwi nkhani ya Messi Malinga ndipo ine ndikukhulupirira kwambiri kuti zinthu zimene wakhala kuchita zambiri mwakhala ndithu mukuziona zina mukhonzanso kuziona mutakhala kuti muli ndi chidwi chofuna kufufuza ndi kuti mufuna mumvetsetse bwinobwino pamene panso mwina kudzera mukuona zimenezo kapena kumvera kapena kukumbukira zimene mmadziwa nazo msungwana ameneyi ndikukhulupirira kuti mutha kuona kuti pali kufunikira kunena kuti munthu amayi ameneyi alandire mwina thandizo lapaderadera mwina akamuone ena ndi cholinga chonena kuti ngati angathe kunthandiza mthandize ndi cholinga chonena kuti dziko luso limene mkulu ameneyi ali nalo lipitirebe kupindula naye. Sindikudziwa mwina ngati pali mawu ena aliwonse otsiriza. Kwambiri ndikoza kunena kuti so muzanero otsiriza. Yeah, okay. Wamukanero otsiriza kukhangati kwa lero. Otu omalizira program. Fande otsiriza iya. Ayi chabwino. Ndapepesa. Tipaseni mawu otsekera program. Chabwino kwambiri ndikhoza kunena kuti choyamba ndikhoza kunena kuti ndithokoze kaye ino afunga ipo ndilola kuti ndipezekera mu program imeneyi. Kwinaso ndithokozeso kwa zinzanga amene andigwira mkono munyengo imene ndakhala ndikudusa chifukwa mopa Mulungu ndadusa munyengo yopweteka ndithu yowawa ndithu chirema kudza kukulu. Ndi chinthu chopweteka kwambiri. Mapulani analipo ambiri amene ambiri mwayo amasoweka diso. Lero diso lija kulibe. Zukhala ngati kuti tikuyenda tili ambirenso. Yes, uganize moyo kachikena kuti kodi popanda masowa chingachitike ndi chani kapena kodi mwina ena ngatithandize mwanjira ina yake kuti masowa abwereranso tipitirize mapulani athu ndizovutadi. Nde kwanga kokulu tikhozonera kuti kwa amene ali nakobe kuthekera kuti atha kutithandiza mwanjira ina iliyonse podziwa kuti sinanga panopa tipona kuti source of income palibe pakadali panopa. Ndiye tikhoza kunena kuti kwa amene ali nako kuthekera akhoza kundifikira ndikundithandiza ndithu. Kwina waso kwa amene so ali nako so kutheka unati andithandize unati kuti tithe kupita maiko enawo ndikulandira chithandizo zitachitikabe mokhanga tibe mwachangu chitha kuthandiza kuti so tipitirizebe kutukula dziko lathu maso vutoli lisakulire kulire ndithudi. Komanso ndilimbikitse kwawo anzanga amene mwina asona wakudusa munyengo ngati yangayi kuti asataye chikhulupiriro. Tikhulupirire pa Mulungu kuti Mulungu ali nako kuthekera koti sintha kuchoka pa level imene tili kupita level amati nyengo ina iliyonse imabwera pamwe munthu ndi cholinga. Inde timamva kupweteka timawawa timazimapweteka ngati mwa moyo koma tisataye pa Mulungu imebe pa Mulungu chifukwa Mulungu ndi amene ali nako kuthekera kobwezeresa zonse zimene ifeyo Mulungu akhoza kuthekera kuti bwezeresera. Mwina be ndifunse kuti anthu nkukupeza bwanji chifukwa ndikudziwa zona kuti mwina siku kanayenera kutero koma ndi mmene zilili chifukwa choti ndikudziwa zoti pakufunika thandizo losiyana chifukwa choti wakamba kuti panakali pano pandeti suli pa ntchito kamba kachilema chimene chinadza komanso sungapange china chilichonse mwanjira ina iliyonse kamba kachilema chimene chichi komanso ndiye kuti mbali ina be ndiyoti kuti mpofunikabe kuti mwina ena akuthandize kumbali yoti kuti mwina nkutheka ena akaone amene ndakatswiri oposera mwina akatswiri amene anaona zimene zizi kuti mwina nkukuthandiza bwanji. So anthu ngati amene mwina nkukupeza bwanji komanso mwina so boma limene chifukwa ndikudziwa zona tindeti dziko apa pali khonzo khati likuluza munjira ina yake nkukupezani bwanji mama? Ineyo kundipezeka wake ndikhoza kupereka namba yokuti atha kundipeza
ndiye kuti zotheka kutero perekani chabwino mposavuta akhoza kundipeza pondimbira foni ndiye kuti akungondimbira foni pa 099 6 166 595 0996 166 595 akatero ndiye kuti ayankhula nane ngati sayankhula nane ndio ayankhulana ndi munthu amene ali nane pafupi ndiye kuti mwanjira ina yonse tikhozano kulumikizana ndikumvana kuti thandizo lake likhoza kukhala motani. Ndikudziwa kuti Amalawi amene takula nanu ife ndinu anthu okoma mtima ndipo ndikudziwa zonena kuti tapindula munjira yosiyanasiyana kamba ka luso la msungwana ameneyi. Ndikukhulupiriranso kuti pa zifukwa zimenezo tichitapo kuthekera kuti mwina maloto amene amakhala ndi msungwana ameneyi Mese Malinga akwaniritsidwe kudzera mu thandizo limene inu ndi ine tingathe kumpatsa. Kufikiranso sabata yamawa pamene programu ya Tchutchutchu idza kufikeni pompano pa Times ndingonena kuti pitirizanibe kutsatira maprogramu ozona zedi amene Times yakukonzerani. Ine langa dzina ndifungai mutsinze mwakoma nonse zimata. Nambogo mbiladzu. Lelo, come be. You didn't return my calls. I had a client for you. I was busy. Oh, okay. You're not busy, I see. Bo Miguel. Sure, I'll boss it. Vela ndeti mbila nazo. Okay, Paul. Wende bwe. All right. I'm going back to bed. What was he doing? Amazajeza. When did you become friends? I can't remember. Vera, so you know the deal. Where's my share? Sarah going the client. And we did the... Don't piss me off. Where's my share? Miguel. Can I get it? Oh, Sugiona? Where is my share? He didn't pay. What? You heard me. I like you. So, who wanna move on the bunch?